Чурапчы этэ. Бүгүн муҥха күнэ, онтон Дьокуускай киинигэр Триумф таһыгар аттыгар киирэр сиргэ уочарат элбээбит. Киһи бөҕө. Эттэр бу бааллар. Эт атыыланан тоҕус чаастан 12 чугаһыгар бүппүт. Бу эдэр сүөһэтэ диэн буолла. Аны уочарат уһун даҕаны тиийбэт буолбут. Сурук суруйаллар, атыылыыллар. Көтөх эбит. Кытыра сытыйан баран. Хараҥа курдук. Барыйдает баар эбит. Барыйдает баар эбит. Манна биир ыйааһын нарбааллар. Атыы хамаҕатык баран эт үс чаас иһинэн бүппүт. Триумфу бу көстөр. Эт сиир баҕа элбэх сахаларга ол гынан баран Сарсын эмиэ аҕалаллара буолуо. Анжкайына төһө буоллай? Биллэриигэ үһүскэ төрдүскэ диэбиттэр этэ. Бу сүүһүнү көрүн. Мин этим ол баар бүтүгэй да. Эйинэ Хайдаҕый? үчүгэй.